Thov tso kuv ntaus luaj li. Tso koj li os, yuav raug koj kav liam xwb. Npog koj txhob tawv tawv los tom no zog. Ntaus kuj ntaus seb xav sim kawg thiab tiag. Tsis muaj no mas. Yog neb txawm sib ntaus tiag los. Ntaus kiag, ntaus kiag, ntaus li, ntaus li, ntaus li, ntaus li. Luag ntshav, koj kuv me li os, npam ntau nram qab tuaj. Ua cas thaub? Ua cas na? Ua cas los ntshav? Thaub, ua cas thaub? Ua ntshav tiag los? Txhob thab kuv ne. Paj tau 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 nram qab tuaj koj. Koj tsis tau lawm. Sawv, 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 sawv. Txhob thab kuv. Koj txhob qhia koj niam. Twb yog kuv kawm los kuv thiaj li. Paj ntshav tuaj tawg hauv. Tawg tsis tawg. Pais, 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 yog ab looj pais. Mob mob. Yog tshaib plab li, ua tsis noj noj mij seb. Ub, tus no noj mij noj mij, rhuav dhau ntsej muag mij tas tus no. Tshaib plab lawm. Li cas los kawg yuav pais, li cas los kawg yuav ncaim. Kuv mas chim luaj li. Hu Ab Looj ntawd. Thab hu ntau teb pas ntshav tug tag kuj hais Ab Sim hu. Ab Sim ces hu ho. Ub, neb nkis mov los mas hu. Ab Looj, Ab Looj. Ab Looj nyob, pab tuav, tej nyob tuav pab. Ua tuaj. Ua yog hauv. Ua mij nchov. Yog ntawd cuaj kaum, cuaj kaum yog. Mij nchov tseg. Cov pob ntxiv, cov tag, cov pob ntxiv. Tsis tau noj. Kav liam, peb noj yog saib. Pob ntxiv. Koj cas mij nchov? Kuv tshaib plab hlab mij noj, tawm no mij nchov yog. Tuaj tsi? Cov zos ntawm koj, twb cov zos. Muab mij nchov tas tuaj mij noj ne. Tshaib plab tawm mij nchov tas. Txhob chim chim mas. Nws ua li cas ab tom mus chim tag npaum na. Cia koj yog wb sawv. Ab tom, ob niag tsov tom ua cas koj chim tag npaum koj na? Kuv mam piav koj mloog, twb yog Thov tso kuv ntaus luaj li. Tsis tso koj li os, yuav tso koj kav liam xwb. Npog koj txhob tawv tawv los tom no zog. Luag ntshav. Teeb meem ces muaj no mog, qhov kuv tsis xav nrog ob yawg. Ua nws yog kuv, Ab Yim muab yawg ntaus. Kuv qhov tiag kuv pes kawm yuav tawg los kuv xav sim ces kuv thiaj li haum khaj tej ntawd, thaum xav thab kuv. Ua yuav kuv xav ntshe koj keej, tuav ib teg pas ntshav luag tawg, thab kuv thiab. Txhob chim, txhob chim tsov tom ntawd. Es peb mus hu nkauj seb, txhob laj nyob, laj nyob dhau, hnub no kuv neeg nyob tsev laj nyob dhau pais. Txhob chim. Kuv thiaj. No, tas kuv pheej yus tsuj lwj ne. Tej rau nrad mas. Peb rau ub voos no. Xav tias zos li thiaum no. Hu txeej koj twg? Li ntawd yog koj hu peb mloog mas Yim. Koj tij txaj. Hu peb mloog xwb. Hauv kuv lub neej tsis muaj ib yam dab tsi, es koj thiaj li khiav mus, koj thiaj tsis hlub leej muam, cas koj siab dub ua luaj. Txhob quaj hu nkauj, txhob quaj, yog quaj ruag tuag rau koj tseg, tsis hu peb mloog hu nkauj kuv los. Txhob quaj mas, hu nkauj quaj, txhob quaj, mas hais kom yog no hu peb mloog koj, hu nkauj koj quaj dhau. Yog hais yog hu peb mloog, siab ces kuv mam hais zaj kwv txhiaj rau koj mloog, koj txhob kho koj lub pob hais los. Koj hu yog mloog, yog quaj tau dhau no. Kuv mam hais kwv txhiaj yog mloog kom txhob kho kho siab. Hais yog mloog yog quaj tau dhau. Ntawd mas, yog mloog kuv hais. Nyob tas no es me niam ntxhais ntshe twb tsis nco txiv leej tub Hmoob li kuv nyob rau puag pem toj siab. Es me niam ntxhais mus nyob hauv Vias Cas, es me niam ntxhais niam hloov siab mus tham ib phob thaub phob ke, ua rau txiv leej tub pem toj siab niam kho kho siab ua luaj no me Hmoob me niam ntxhais os. Koj hu kwv txhiaj zoo tiag tiag, rau kuv hu, tiam sis kuv puas nyob a? Ua tej zaum yus nyob, tej zaum kuv yus nyob yog. Yog koj hu kwv txhiaj zoo no mas peb hu tso hauv tus YouTube mas yog koj nrov xwb. Hu zoo no peb mloog peb tej tshuav quaj yog. Hu tau kho siab kawg os yog. Tas yog kho kho siab ces kuv hais zaj kwv txhiaj me rau yawg, yawg siab no. Koj hu yog yim quaj ne. Kuv hais zaj kwv txhiaj no ntxias yawg lub siab kom yawg txhob tu siab txhob quaj na yog tseem. Ua ntawd mas, koj quaj ces peb mus tsev. Tsev, tsev, peb zoo siab, koj zoo siab, peb zoo siab, peb tuaj sib zog. Nkauj quaj thiab. Txhob tu siab. Thaub ua tsi koj na? Tuaj dob nplej ha, nroj fav kawg li. Tuaj dob nplej? Ua nplej ntau no koj cas dob tag na? Nplej ntau tag npaum no, tsis muaj twg pab koj dob li thiab. Koj tuaj dab tsi? Kuv tuaj yuam koj pais tham hluas nkauj ha. Tsis muaj hauj lwm, niaj hnub no nyob ces tham hluas nkauj ha, koj puas khoom a? Puas yog, puas muaj hluas nkauj zoo nkauj mus koj hais koj mas? Kuv muaj, nyuam qhuav tuaj, nyuam qhuav tuaj ob hnub ib, pais puas pais os? Ub, pais tiag, yog tias zoo nkauj mus koj hais ces kuj pais xwb, tej teb no mam ua tom qab tsis liaj. Ntawd ces pais. Yog pais. Tso tseg koj twb ua los ua. Pais npaj tom tsev pais. Ub, cas hnub no yuav nqhis qaub luaj li, ces yuav qab heev li. Qab tiag tiag, cov qaub no. Pem no koj sim noj qhov nyag tas kuv li na. Koj ntsia dab tsi? Ua tsi thaub, noj qos los? Noj qos. Muaj tiag. Ua twb yuav koj pem tham lus nkauj has, muaj tus nkauj tuaj pem qaum zos pem. Lus nkauj tas, twb yuav koj no pab. Puas yog? Muaj yam nyab has. Thaum qav los qhov no. Zoo nkauj zoo nkauj tsis zoo nkauj ces tsis hais koj no. Muaj tiag yog. Kuv noj ho. Tus no kuv tseg kuv noj tso. Yog muaj tiag zoo nkauj yam ne koj ces pais ces pais los kuv nco dhau tau kuv ntej. Sib sib tseeb na. Tseg tawv na. No ne. Pab tau tau yog. Yog zoo nkauj zoo nkauj mas neb hais tias pais ces pais thiab tiag. Pais. Ub, qhov nploos tes dhau. Tsis npaj li os. Npaj li pais li. Yog, cas tshav kub sov tag npaum li os. Ua cas thiaj niag txiv tsawb no tsis txawj siav li. Ntsuab ntsuab nyoos li nyoos cas kuv kuv vau lawm. Tsis tau noj. Tsis tau nrhiav tsis txheem os. Seb puas tau noj. Seb puas tau noj. Ua tsi yog? Ua tsi? Thaum kuv tsam tom ua tsi a? Ua, tab tom muab niag pas no los txheem txoj niag tsawb puas tau noj. Tshaib plab muaj tsis noj ntxuag mov peb hnub no. Nej tuaj dab tsi a? Tuaj tias koj puas nyob tsev, tuaj yog koj pais tham hluas nkauj ha. Ntawd thiab ib tham hluas nkauj qhov twg a? Tham hluas nkauj pem qaum zos a, yog. Ua los, es puas zoo nkauj tiag, puas zoo nkauj a? Ua thaum tshaj plaws li ho yog. Puas yog? Tiag tiag li ho, peb kuj mus tham thiab. Pais, pais, nyiam twg, puas npaj mas, nyiam ntej, pais, pais, xav pom thiab nkauj tuaj hauv nroog tuaj. Ntej, nej tuaj nrog ntej, peb dab tuag peb los qab. Ub, tus tej tag siab no cas yuav tsis muaj xav nyas li. Ub, tej no tsis muaj thiab ua cas, kuv twg mam li laib mus tsev os. Laj tuaj nrog tej nyob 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 hauv li os. Tus tod tiag. Hais, hais tiag. Kuv ntej, kuv ntej, kuv ntej, koj ntej, kuv pom kuv ntej, kuv ntej, kuv ntej, kuv ntej, kuv pom kuv ntej, ntej, yog tus hlob ces yog ntej, yog tus hlob yog ntej, no peb kawm los txhob thab, nkauj mas qab, Ces tseem muaj pab Hmoob pab noj tuaj txog ntawd thiab los. Tus muam, nej tuaj qhov twg tuaj na? Ntuj, cas es hais lus mos lauj, thaum hais lus rau luag nchav nchav na, nkauj mas hais lus mos tshaj tiag. Mus tej tham nkauj, tej koj yuav nkauj no. Ub, cov nej Hmoob pab noj ko mas tuaj vij vooj nko tsw kuv dhau li os, koj tsij kawg mus tsev. Koj tus ntxhias los nkauj nyiam koj yog tiag tiag. Nkauj ces nkauj nyiam, kuv tsis ntxhias. Koj tsis ntxhiab tag npaum thiab. Neb tsuj yam nkaus. Nyiam ne yawg. Ua tsis tsw nkawd, ua tsis nyiam. Hu, tsis yam, ua twb tsis qab, tsis ntxhiab. Tsis tau da dej peb hnub no. Haj yog, nej yuav nej koj ces tsis txwj ntxhiab tas tus li mas, nws yog ib tug twg tsis tsw cas na. Tiag tus muam, pem no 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 peb da dej ib thim da ib lwm xwb os. Ua yog nej ntshe ib thim tib da, kuv xya hnub da ib lwm. Ntuj, kuv ces tsis ib yam thiab mas. Es nej ib thim mas da ib hnub, tsawg hnub ib thim? Ib thim ces 14 hnub mas. Nej, coj kuv tuaj tham tuaj yaum kuv tuaj tham hluas nkauj no cas tsis tham hluas nkauj, tsis ceg tsw, tham hluas nkauj me. Tsuas qhia ob thim lawm. Coj kuv tuaj tham hluas nkauj tsis tham, tuaj tsis ceg, hluas nkauj rho. Zaum tim tog no na. Muaj tog zaum, txiag, yuav av koj. No li zaum na. Ob niag puv ne. Tsis txiag no. Kav liam mas. Yog tus muam, koj nws hu cas na? Yog, nug tias nyob qhov twg tuaj los pob. Nug, nug twb nug, nws tsis kam qhia. Nug nws tso mas. Nug cas laiv mas. Puab tham hluas nkauj. Tus muam, koj tuaj qhov twg tuaj? Kuv tuaj hauv Vias tuaj, kuv npe hu Maiv Hli na. Es nej, nej cov ko tuaj qhov twg tuaj, npe hu cas? Kuv hu Ab Yim no, ho tus no hu, ua kuv mas, kuv lub npe hu Ab Tom. Koj qhia koj lub npe. Kuv hu Ab Siv na. Koj qhia koj npe nws, peb nyias qhia nyias lub. Nyias qhia nyias thiaj li. Kuv hu Ab Looj. Ub, cov nej cov npe ab li ab na, txhua tus ab ab, nej tseem mus ab li los yog li cas mas? Es kuv hlub kuv me tij kuv. Kuv hlub kuv khawb tau hav qhab yam los mus. Koj puas kam tham kuv? Ntuj, nkauj nkauj tham lus, tus nrog kuv nkauj tham os. Ntuj, nkauj nyiam nej, nyiam kuv yam. Ua yog yog, nej cov ko ces hais tsis ib yam nkaus xwb mas. Yog tias nej xav tham kuv npaum ko na, nej pab ko na. Yog tias tus twg na hu laiv pheej xaj ces kuv kam tham tus ntawd kiag na. Kuv ntej, kuv ntej, kuv txaj. Kuv ntej, kuv ntej mas. Yog hais cuag ko ces seb twg li thiab. Kuv ntej, kuv ntej, kuv ntej, nej hu laiv. Kuv ntej. Kuv nyob no, kuv hais ua ntej os. Mas ntej ne. Leej twg los tau mas. Nkauj tau kuv ntej no. Li no thov. Li zoo li zoo. Li ko, tus thib ib hu ne. Hu ntej. Ua yam ua ntawd, puas hnov? Ua li mas. Hais muab kooj xaiv haj. Ua tsis tig na. Ua tiag. No, no, no kuj no mas. No. Saib kuv hu pheej xaj koj mloog. Muab kooj. Xav los tab npej dais mas los thuj thuaj na, ua me ua ci hmov los phas xas los thuj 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 thuj. Kuv zaj ces tag thiab. Tus yog pheej xaj li. Yog thaum ub thab ntawd tub qhia peb hoob pheej xaj. Nug kuv tso me. Hau no. Tsav kuv tsav na. Mus kuj. Tus no tuaj lawm koj nyob qhov twg kuv pw tsis tau lawm. Tsis yog. Koj Hmoob na. Twb coj pheej Hmoob no, pheej xaj Hmoob. Tsis yog, ua pheej xaj Thaib, koj saib pheej xaj laus. Ua yog, nyob qab yog. Pheej xaj laus. Kuv mam hu, koj saib kuv hu os. Kuv hu. Xav laus ntab tab ntab maus, laus thuaj thuaj na, xaiv xum npun. Yog, ua tag li. Kuv zaj Hmoob xaiv xum npun li os. Koj, saib kuv hu, nej tsis tau lus li. Muab kooj. Xav laus teeb teb dais mas, pab theb laus phav thab na xum npun. Peb tau. Tas no hais. Kuv txoj twb tag li kuv hais peb mloog ntawd ne. Peb mloog tau zoo tiag tiag. Kuv txoj zoo tshaj. Kuv txoj zoo tshaj. Kuv txoj cov koj kuv mloog tus me xwb. Kuv li puas yog? Ub, nej cov koj es, mas noj hu Nkauj Pheej Xaj los twb tsis laib thiab. Txuas, nej koj kuv mus tsev, zoo peb mam sib ntsib. Tom na, ne, nkauj tsev ne, nkauj Hmoob, tsis ne, Nkauj Xab Laus nkauj Hmoob. Xab Laus, mus tsev, nkauj Hmoob, tsev.